Palito Ortega, el ídolo de generaciones, el hombre que supo convertir la música en esperanza y su vida en leyenda. Su muerte no solo marcó el final de una era, sino que dejó un vacío imposible de llenar en su esposa, en sus hijos, y en millones de corazones que alguna vez latieron al compás de sus canciones. La noticia cayó como un rayo, inesperada, cruel, definitiva. Palito, el eterno joven de sonrisa inolvidable, había fallecido rodeado de su familia, tras meses de una enfermedad que él mismo había decidido enfrentar con dignidad y en silencio. Quería que lo recordaran de pie, cantando, soñando, con la mirada puesta en el horizonte. Pero ni la entereza con la que llevó su padecimiento, ni la preparación emocional de sus seres queridos, lograron mitigar el golpe. Su esposa, Evangelina Salazar, compañera de toda la vida, fue vista aferrada al rosario que él solía llevar en los viajes largos. No emitía palabra. Su rostro, cubierto por unas gafas oscuras, no podía ocultar el temblor de sus labios. Sus manos no dejaban de temblar. Sus hijos, rodeándola, intentaban consolarla, pero ¿cómo se consuela a una mujer que ha perdido al amor de su vida? ¿Cómo se le explica al alma que ya no volverá a escuchar su voz al despertar? La familia organizó un funeral íntimo pero abierto al público. Porque Palito no era solo de ellos, era del pueblo, del barrio, de cada argentino que alguna vez tarareó la felicidad. Y allí, en ese último adiós, ocurrió lo que nadie pudo contener. Su hijo, Sebastián Ortega, uno de los productores más importantes del país, tomó entre sus manos el retrato enmarcado de su padre. Lo sostuvo contra su pecho, como si al apretarlo fuerte pudiera hacer retroceder el tiempo. Avanzó con pasos lentos hacia el altar improvisado entre flores blancas, fotos antiguas y velas encendidas. El silencio fue absoluto. No había cámaras, no había flashes, solo el eco de un dolor compartido. «Papá», dijo, y su voz se quebró apenas empezó. Un nudo en la garganta se apoderó de todos los presentes. Hasta los más fuertes, los que habían jurado no llorar, rompieron en lágrimas cuando Sebastián, temblando, levantó el retrato hacia el cielo. «Gracias por ser mi héroe. Por enseñarme a soñar. Por demostrarme que se puede venir de la nada y convertirse en todo. Me duele hasta el alma, pero sé que hoy, desde allá arriba, seguís cantando. Y esta vez, cantás con los ángeles». Hubo un aplauso espontáneo. Largo, profundo, desesperado. No era un aplauso de celebración, sino de despedida, de agradecimiento, de luto. Un último intento por decirle gracias, por no dejarlo partir en silencio. Palito se merecía eso y mucho más. En las calles cercanas al cementerio, miles de personas seguían la transmisión. Muchos sostenían pancartas con frases como «Gracias por tu música, Palito, el país te llora, nunca te vamos a olvidar». Otros simplemente lloraban, como si se les hubiera ido un familiar. Porque Palito no solo cantó para ellos, vivió con ellos, fue uno de ellos. Y ahora, su ausencia se sentía como un eco que se multiplica en cada rincón del alma argentina. Desde sus humildes comienzos vendiendo café en las calles de Lules, Tucumán, hasta llenar estadios y cantar frente a multitudes, la historia de Palito Ortega no fue solo una carrera artística, fue una lección de vida. Su infancia estuvo marcada por la pobreza, la necesidad y el hambre, pero nunca por la falta de sueños. Desde pequeño supo que tenía un fuego en el corazón, y ese fuego lo llevó lejos. Fue en Buenos Aires donde el joven Ramón Ortega comenzó a tallar su leyenda. Entre castings fallidos, noches sin dormir y cafés fríos servidos en estaciones de tren, apareció la oportunidad, la música, esa vieja compañera, le abrió las puertas de un país que necesitaba esperanza. Y Palito se convirtió en la voz de esa esperanza. Éxitos como Yo tengo fe, Despeinada y La felicidad no solo sonaron en la radio, se incrustaron en la memoria colectiva. Su imagen de muchacho bueno, de sonrisa amplia, de mirada limpia, lo convirtió en ídolo popular. Y aunque muchos artistas terminan siendo devorados por la fama, Palito se aferró a sus valores, a su familia, a sus raíces. Durante décadas, su figura fue sinónimo de alegría. Pero también supo reinventarse. Incursionó en el cine, donde compartió pantalla con grandes como Sandro, Susana Jiménez o Mercedes Carreras. Y más tarde, se atrevió con la política, siendo gobernador de Tucumán y candidato presidencial. Un camino que, lejos de alejarlo del pueblo, reforzó su compromiso con los que menos tienen. En lo personal,
su historia con Evangelina fue un canto al amor duradero. 57 años de matrimonio, 6 hijos, incontables momentos compartidos. Fueron inseparables, en la vida y en el arte. Se acompañaron en todo, en los éxitos, en las derrotas, en las giras interminables y en los silencios de la enfermedad. Durante los últimos meses, cuando el deterioro físico comenzó a ser evidente, Palito eligió el camino del silencio. No quería homenajes prematuros ni lástima. Quería seguir siendo recordado como siempre, erguido, fuerte, con el micrófono en la mano y la luz en el rostro. Por eso pidió que su enfermedad no trascendiera, que su batalla fuera íntima, sagrada. Solo su círculo más cercano supo del dolor que atravesaba. Pero ni siquiera en el sufrimiento perdió la sonrisa. El día de su partida, una brisa cálida recorrió los jardines de su casa en Pilar. Evangelina estaba junto a él, sosteniéndole la mano, murmurándole canciones al oído. No hubo palabras finales, solo una mirada. Una última complicidad entre dos almas que se eligieron hace más de medio siglo. Hoy, Argentina llora. Llora con la voz quebrada de Sebastián Ortega. Llora con el silencio de Evangelina. Llora con cada canción que suena en la radio y que ahora tiene otro sabor, más triste, más profundo. Llora porque se fue uno de los suyos. Un hombre que, pese a la fama, nunca dejó de ser humilde. Que siempre prefirió dar que recibir. Que no se olvidó jamás de su Tucumán natal. En una de las últimas entrevistas que concedió, Palito dijo: "Lo único que quiero es que me recuerden con una sonrisa". Y es imposible no hacerlo, aunque los ojos estén empañados en lágrimas. Porque su legado no es solo musical, es humano. Es ético. Es luminoso. Querido Palito, el país entero se pone de pie para aplaudirte por última vez. Porque fuiste mucho más que un ídolo, fuiste un faro en la oscuridad, una melodía en la tristeza, un abrazo en forma de canción. Hoy, mientras tus hijos te lloran y tu esposa busca consuelo en los recuerdos, nosotros también te despedimos. Pero no con un adiós, sino con una hasta siempre. Porque tu voz vivirá en cada rincón, tu música seguirá acariciando corazones, y tu historia será contada como una de las más grandes que dio esta tierra. Y así, mientras la familia cerraba el féretro entre sollozos, mientras Evangelina besaba por última vez el marco de una fotografía que los mostraba jóvenes y enamorados, el pueblo argentino seguía de pie. No por obligación, sino por amor. Porque Palito no era simplemente una celebridad, era parte de la identidad nacional, una pieza del alma colectiva que ahora quedaba desgarrada. En los colegios, los profesores contaban quién había sido Palito Ortega a estudiantes que apenas conocían su nombre. En las radios, se suspendieron las programaciones habituales para emitir maratones con sus grandes éxitos. En la televisión, se repitieron películas antiguas donde su risa aún iluminaba la pantalla en blanco y negro. Hasta los más jóvenes, que nunca lo vieron en vivo, comenzaron a compartir en redes sociales frases como: "Mi abuela lo amaba, mi padre creció con su música, ahora entiendo por qué todos lloran". Porque Palito no solo dejó canciones. Dejó huellas. Dejó enseñanzas. Dejó ejemplos. Su historia, más que una biografía, es una inspiración. El niño pobre que se subió a los trenes con una bandeja de café, el muchacho tímido que se colaba en estudios de grabación con la esperanza de que alguien lo escuchara, el joven que una vez durmió en bancos de plaza porque no tenía a dónde ir, ese mismo joven se convirtió en un símbolo de superación. Y lo más asombroso de su vida no fue la fama, ni los millones de discos vendidos, ni las giras internacionales. Lo verdaderamente admirable fue su humildad intacta, su capacidad de agradecer, de recordar siempre de dónde venía. Jamás renegó de sus raíces. Jamás se olvidó de los que lo ayudaron cuando no tenía nada. Cada vez que regresaba a Tucumán, lo hacía con emoción genuina. Caminaba las mismas calles, saludaba a todos, se sentaba en los mismos bares donde alguna vez soñó con cantar. Hoy, esas calles están cubiertas de flores. En cada ventana cuelga una bandera negra con su rostro. En las radios locales, los conductores lloran mientras leen mensajes de oyentes que no encuentran palabras para describir su tristeza. "Nos dejaste huérfanos de alegría", dijo una mujer con voz temblorosa desde Monteros. "Gracias por enseñarnos que la felicidad es posible, aunque uno nazca con nada". Y así es como se transforma alguien en leyenda. No solo por lo que hace, sino por lo que deja. Palito Ortega dejó un país mejor.
con sus canciones, con sus valores, con su luz. Fue un artista, sí. Pero también fue un constructor de esperanza. Un tejedor de sueños. Un hombre que se atrevió a creer cuando todo estaba en contra. Y lo logró. No solo lo logró, lo multiplicó. Muchos artistas se despiden con un show final, con una gira de adiós, con un gran espectáculo. Palito eligió irse en silencio. Sin reflectores, sin micrófonos. Solo con su familia, con sus recuerdos, con el amor de millones en el aire. Y ese silencio, paradójicamente, hizo más ruido que cualquier ovación. En la basílica donde se celebró la misa, el sacerdote dijo algo que quedó grabado en la memoria de todos. Palito no se fue. Se convirtió en canción eterna. Y toda vez que uno de ustedes cante una de sus letras, él estará ahí. En sus labios. En sus corazones. Y entonces, como en un acto de magia colectiva, la multitud empezó a cantar la felicidad. Primero tímidamente, luego con fuerza. Miles de voces al unísono, entre lágrimas, entre abrazos, entre ausencias. Era la forma más sincera de honrarlo. No con el llanto, sino con la música. Porque si algo enseñó Palito, fue eso, que incluso en medio del dolor, la música puede sanar. Evangelina, conmovida hasta el alma, levantó la mirada y por primera vez en el día, sonrió. Una sonrisa leve, frágil, pero genuina. Como si por un momento pudiera sentir que él seguía ahí, que no se había ido del todo. Y quizás sea cierto. Porque hay personas que nunca mueren. Solo se transforman en parte del aire, de la tierra, del tiempo. Hoy, Argentina no solo despide a un hombre. Despide a un símbolo. A una esperanza hecha canción. A un pedazo de historia viva. Y mientras el sol se ocultaba tras el horizonte, una niña, no mayor de 8 años, tomó de la mano a su madre y le preguntó, ¿quién era ese señor que todos cantan? La madre, con la voz rota, respondió, era un hombre que nos hizo felices. Y eso, hija, no se olvida jamás. La tristeza que dejó la partida de Palito Ortega no puede describirse con simples palabras. A los 84 años, el ídolo de generaciones, el padre ejemplar, el esposo incondicional, se despidió del mundo terrenal dejando un vacío insondable en el corazón de su familia. No fue solo la muerte de una figura pública. Fue la pérdida de un pilar. De un hombre que, aun en sus días más oscuros por los problemas de salud, sonreía para no preocupar a los suyos. Pero en el fondo, su cuerpo ya venía hablando en silencio. El deterioro fue lento, doloroso y cruel. Su salud se debilitó gradualmente, mientras su mirada seguía buscándolos a ellos, a su esposa de toda la vida, Evangelina, y a sus hijos, sus más grandes tesoros. Los médicos habían advertido que su condición se tornaba irreversible, pero la familia se aferraba a la esperanza como quien se aferra al último hilo de luz antes de que caiga la noche. Nadie quería escuchar la palabra final. Pero el día llegó. En la madrugada de un domingo silencioso, Palito Ortega dejó de luchar. Su corazón se apagó suavemente, casi como si no quisiera hacer ruido. Como si, incluso en su adiós, no quisiera causar dolor. Evangelina, su compañera de más de 5 décadas, se desplomó en llanto al recibir la noticia. Su rostro, marcado por el paso del tiempo, se cubrió de una expresión que nunca antes se había visto en ella, la del desamparo absoluto. Había perdido al amor de su vida. A ese hombre que, incluso en los días más humildes, le decía al oído que todo estaría bien. Aquel que la hacía reír en los momentos de crisis. Que le prometía, cada mañana, que su amor era eterno. Sus hijos, cada uno con una vida construida, se quebraron al ver a su madre así. El dolor que sintieron no era solo el de perder a su padre, sino también el de ver a su madre romperse en 1000 pedazos. En medio de ellos estaba Sebastián Ortega, el hijo mayor, que siempre llevó con orgullo el apellido de su padre. En el velorio, cuando llegó el momento más estremecedor, fue Sebastián quien se acercó al féretro, con la fotografía de Palito entre las manos. La apretó contra su pecho, temblando, y con la voz quebrada por el llanto, pronunció las palabras que desgarraron a todos los presentes. Papá, no sé cómo seguir sin vos. Nos enseñaste a ser fuertes, a luchar, a amar, pero no nos enseñaste a vivir sin vos. Cada rincón de esta casa tiene tu risa. Cada canción tuya ahora duele.
Te prometo que vamos a cuidar a mamá como vos lo hacías. Que vamos a seguir honrando tu nombre. Pero, por favor, no nos sueltes la mano desde donde estés. Te amo, papá. Ese instante fue devastador. Los asistentes no pudieron contener el llanto. Era un dolor que traspasaba las paredes de la capilla, que salía por las ventanas, que llenaba el aire de una tristeza abrumadora. Era el reflejo de una familia rota, de un amor que había sido arrancado sin aviso, de un padre que se había ido sin poder dar el último beso. Los últimos meses de vida de Palito estuvieron marcados por una fragilidad física que contrastaba con su fortaleza emocional. Nunca quiso que sus hijos lo vieran sufrir. Pedía que no lo visitaran cuando los dolores eran intensos. No por vergüenza, sino por amor. No quería que la imagen final que tuvieran de él fuera la de un hombre débil, postrado. Quería que lo recordaran como siempre fue, sonriente, firme, con su voz melodiosa entonando esperanzas. A pesar de los cuidados médicos, su cuerpo ya no respondía. Y aunque su mente se mantenía lúcida, su corazón estaba cansado. El mismo corazón que había amado tanto. Que había dado tanto. Que había latido con fuerza cada vez que uno de sus hijos le decía «Te quiero, papá». El día del entierro, el cielo se nubló como si la naturaleza misma compartiera el luto. Evangelina, sostenida por sus hijos, apenas podía mantenerse en pie. Sus ojos, rojos por el llanto, no dejaban de mirar el ataúd como si aún esperara que él se levantara y le dijera que todo era una broma. Que no podía irse, que aún quedaban cosas por hacer juntos. Pero no hubo milagro. Solo silencio. En ese silencio, nacieron los recuerdos. Las tardes en familia. Los almuerzos eternos donde Palito contaba anécdotas entre risas. Las navidades con música. Los abrazos sinceros. Todo eso se volvió presente, y dolía más aún. Porque cuando alguien así se va, no se lleva solo su cuerpo. Se lleva una parte del alma de todos los que lo amaron. Hoy, la casa de los Ortega ya no suena igual. Falta su voz. Falta su aroma. Falta su energía. Pero en el corazón de su esposa y de sus hijos, vive su legado. Un legado de amor, de lucha, de ternura. Y aunque el dolor es inmenso, también lo es el agradecimiento por haber tenido la dicha de amarlo en vida. La partida de Palito Ortega no ha sido solo una pérdida para el mundo artístico, sino una herida profunda en el alma de su familia. A los 84 años, se despidió de esta vida dejando atrás décadas de música, historia y amor incondicional. Pero más allá de los escenarios, más allá de las luces y los aplausos, Palito era un esposo devoto, un padre ejemplar, el corazón de un hogar que hoy llora en silencio. Su esposa Evangelina, su compañera de toda la vida, ha quedado rota de dolor. Vivieron más de medio siglo juntos, construyendo una familia basada en el respeto, la ternura y la entrega mutua. Ahora, sin su mirada, sin su voz que la reconfortaba, Evangelina enfrenta un vacío imposible de llenar. Cada rincón de su casa lleva la ausencia de ese hombre que le juró amor eterno, y que cumplió su promesa hasta el último suspiro. Sus hijos, especialmente Sebastián Ortega, no han podido ocultar el dolor que los desborda. En el funeral, cuando Sebastián abrazó con fuerza el retrato de su padre, y entre lágrimas, pronunció palabras de despedida, todo el salón se derrumbó. Fue un momento de humanidad pura, donde la fama quedó a un lado y lo único que importaba era el amor de un hijo por su padre. «Papá, te amo con el alma, y te voy a extrañar cada día de mi vida», dijo Sebastián. Y en ese instante, no hubo corazón que no se quebrara. Las lágrimas no eran solo de dolor, sino también de admiración por una figura que supo tocar tantas vidas, tanto en lo público como en lo privado. Por eso hoy, más que nunca, les pedimos a todos los que alguna vez cantaron sus canciones, que alguna vez sonrieron gracias a él, que se unan en un abrazo colectivo. No dejemos sola a su familia en este momento tan duro. Enviemos nuestro cariño, nuestras oraciones, nuestro respeto. Porque detrás de cada artista hay seres humanos que sufren en silencio, y hoy, la familia Ortega necesita de nosotros. Que esta pérdida nos sirva también para valorar a los nuestros. Para decir «te amo» mientras todavía podemos. Para abrazar fuerte. Para no dejar que el tiempo se lleve nuestras palabras no dichas. Palito Ortega vivió para dar amor. Honremos su memoria siendo amorosos, empáticos y presentes con nuestras familias.
Desde este espacio, enviamos nuestras condolencias más sinceras a Evangelina y a sus hijos. Y a todos ustedes, los invitamos a compartir este mensaje, a mantener viva la memoria de Palito, y a suscribirse al canal Noticias Famosas, donde seguiremos rindiendo homenaje a las leyendas que marcaron nuestras vidas. Palito no se ha ido del todo. Vive en cada melodía, en cada sonrisa que provocó, y en el amor inmenso de quienes lo recordarán para siempre. Corazón roto. El adiós a Palito Ortega ha sido una de las despedidas más conmovedoras que hemos presenciado. A los 84 años, el legendario cantante, actor y ser humano excepcional, dejó este mundo rodeado del amor de los suyos, pero también dejando una herida que será muy difícil de sanar. Su partida no fue solo la de una estrella, fue la de un esposo ejemplar, un padre amoroso, un abuelo presente y un ser querido profundamente por todos. Durante la ceremonia fúnebre, el ambiente estaba cubierto de un silencio respetuoso, interrumpido únicamente por los sollozos que llenaban la sala. Pero fue cuando su hijo, Sebastián Ortega, se acercó lentamente al altar, con el retrato de su padre apretado contra el pecho, que todos los presentes se quebraron. Entre lágrimas, con la voz rota por el dolor, Sebastián pronunció unas palabras que quedarán grabadas en la memoria colectiva. Papá, gracias por todo lo que nos diste. Por tu fuerza, por tu ternura, por enseñarnos a nunca rendirnos. No sé cómo seguir sin vos, pero te prometo que vamos a honrar tu legado todos los días. Te amo con el alma. Aquel momento desgarrador hizo llorar incluso a los más fuertes. No había cámaras ni micrófonos que pudieran capturar la magnitud del dolor que sentía esa familia. Era el adiós definitivo a una figura irreemplazable. Evangelina, su esposa de toda la vida, no podía contener las lágrimas. La mujer que siempre estuvo a su lado, en las luces y en las sombras, ahora enfrentaba el mayor vacío de su existencia. A su alrededor, sus hijos y nietos intentaban consolarla, pero el dolor era inmenso. Porque cuando un hombre como Palito se va, no solo se apaga una vida, se rompe una historia, un hogar, un universo entero. Hoy, queremos rendirle homenaje no solo como artista, sino como ser humano. Porque Palito fue mucho más que un ídolo. Fue un hombre que vivió con pasión, que amó profundamente a su familia, y que luchó hasta el final con una dignidad admirable. Su legado vivirá por siempre en su música, pero también en el corazón de cada persona que alguna vez fue tocada por su voz o por su ejemplo de vida. Y tú, que estás viendo este vídeo, te pedimos algo desde el corazón. Si esta historia te conmovió, si alguna vez cantaste una canción de Palito o sentiste alegría gracias a su arte, acompáñanos en este homenaje eterno. Mano blanca indicando hacia la derecha. Suscríbete a nuestro canal Noticias Famosas para seguir recordando juntos a quienes marcaron nuestras vidas con su talento y su humanidad. Dale like, comparte este vídeo y déjanos tu mensaje para la familia Ortega en los comentarios. Juntos, mantengamos viva la memoria de los grandes. Porque los verdaderos ídolos nunca mueren, viven para siempre en nuestros corazones. ¿Corazón rojo? Gracias, Palito. Hoy y siempre.